Poila wo joto no hambai. Khe tini ro wo sal ni ma kaukti lalai ni panda. Kaubru kau saingmo no tui ye, ye khe, kau bkhrouh se bono. Boro wo chini Bru ni songothon, tinta organization bai khe bo program no chonglai je raimo. Joto songothon rao no poila wo songothon ni leader rao no hambai jano. Khe tini oro wo chini bo sal ni mai program wo mai sing khe nai chini houhgra rao, chini Tamsong Pal, political leader rao, akhe chini somaj ni leader rao, akhe different corner ni phai ye mai sing khe nai chini somaj ni leader rao, joto no poila wo khakchangmo hambai phai ou. Khe tini yo chung Kaubru ni nangmo ma chung joto no si ye tong ou, ebong salai pho no ma tong ou. Joto no jan jani jati ni identity preserve khe nai bo ye, nije ni kau no sa ye, nije ni kau no soi ye, nije ni kau no pore ye, joto bai khe siyamo mai mchu ou. Abo bai no tini yo ha manang wo jati juda juda bangma dopha rao pho jan jani kau no tui ye andolon khe ou. Himba chung tini yo jati chaya hon bo ye bini slái yo yakgu chá ha. Are pho yakgu chá mi hing pho chung kha bai tongman pao ya, pao ya. Skang yakgu tongmai ou. Kau hing khe chung yakgu chá mi pho, tini yo chini Bru ni language, Bru ni je bhasha, chini tre tre onnaino jati, tre tre jati rao bai onek different khe chung nije, ang nije de ma tong ou. Brekhe hingmo le chini keha rich culture, rich language. Chini kaimung chongmung, chini culture, chung tini yo sara prithibi yo hojagiri khe joto si ou. Bo Bru rao ni samung se ye chung si ou. Thik abo dei chini Bru ni language, tini yo chung asuh jati bai khe ye porichoi phi ya pho chung nije ro, chung bchi lamaimo jora wo chung rich language hing ye chung answer ou. Tma hingmo le chini kau wo khe pura khe ang ma tongmo khe, jemon chung le mama, atoi, ayong, ayong kla, ayong broi, baikna, baikni, abo kha chung kau samo mphung wo pho chini kauthai clear khe ong lamai ou. Ayong kla mane apa slái houhgra no se chung ayong kla hing ou. Ba ayong broi hing ou, broi khe ayong broi ha, kla khe ayong kla. Kintu tini yo English wo sa kha khe uncle. Kauthai bai sa ro pai kha, sila nai ha bo chrai bung ou, houhgra bung ou. Tar mane abo chung kau rom lamai ha je, chini kau taha, chini bhasha taha sposto ong pho. Tar mane abo no chung bchimai ha je kono language ni bsing yo rich. Tini yo mohamari pho bad kroi chini kauthai yo chung pat khopai mo tong ou. Himba tini yo soi tong ya bo chini houhgra rao. Skang wo je kau je sakhamo manoi rao no chung tini yo pao ye, tini yo chung being bai tongmo ni karon no influence ong ye chini kau rao pho samai nang kha, even ang nije pho kau mai ya. Kau bsa grammar bsa rich, mane bsa thum tong, bsa nang matang tong. Ebong Kaubru ni poto rao, Kaubru ni bibhinno ang le abo kau rao le sasa pai ya, tini yo chung pho samai ya kha, tma mi abo no chung pore sama phaimo ya, sung sama phaimo ya, ebong practice khe ri mo ya mo ya. kauma thai de, kma de hinai rao, bibhinno kau tong le chini ba. Abo ni ma je language ba jati yo ba community yo kapai ya. Tini yo kari amo ni bai ye tini yo chung chini ro sama sati yo chung Kokborok basa basi brouh no pho chung are khe sa nai ni. Brang, brang ni kau chini di khe chung kapai ya. Himba tini yo Chakma ha chung chini intellectual rao ba chini jati yo sikha dikha yo asuh kaham ni abo bai ye ba rungnai sinai bang ya abo ni karon no. Ba bono uddog lama wo chung ya bujak ni karon no. Chini kau no onek kau slau la khe. Ang no ha Debbarma rao ni kau bai. Bai hingmo le chung le poila le ma bai chung tong. Yakgu khe abo bai hingmo le ata de bini hingmo se klái tong. Dara hingmo, dada hingmo ni influence ong ye dara bo phai kau se. Khe chini le ata, ID, clear chini le tong. Khe tini yo brang chung, jokhon chung bono soi tong ya ong khe, bo ata ID pho brang la nai. Dara hingmo kroi thanai brang ni, ata hingmo thanai, ID hingmo thanai. Arphuh nung nini soi tongmo kroi khe nung samai ya bo le chini kau se. Amo ye basa le nang ya kau ye nang bo le onek chung si ou. Himba abo basa no chung promote khe khe, abo no language no tre chu wo kare khe bapma step la nai nang. Abo se nang ni sumungma. Aini mote wo ang chimo tei bai tei bo chini takhu Ramya na bai kau ma salai. Chung to bibhinno angle wo ma nai ou. Ma khe political, chung ha ni political wo democracy country wo tongmo bo ye chini rights no saing thing yo pho no bibhinno bada aro bingso ma tongmai ou. Abo bai bibhinno side wo mchi tei pho ang kau ma sa. Ang bo na ya kau ya na ou. Himba ta khe taoh wo chung andolon khe khai ye, Kaubru basa bai chung andolon khe thanng hai sing khe. Boro taoh tini yo se chung Kokborok no andolon khe le chung nijer bo se aro sohojogita khe ma. Mami yo ya dol ni siddhanto ba. Bkha bai asuh khatungmo kroi bono yo ya. Abo takhu rao mai nai, chung no snung ye, chung no kaso se, taoh brang, taoh bodi mungha, phinai se, bo khe political ni angle side wo ma chinta ma khe man kau se. Ong ya bono moi wa bo mani chance se bang ou. Abo ya aini chinta bhabna khe, jehetu chini Bru tini yo Mizoram si phai ye Tripura wo brang settle ha. India government brang ni mmung wo Bru hing ye swikriti mai ha. Chung le Reang se rao Tripura rao le Bru hing samo le kebo si ya. Bru hing porichoi mo le brang ni through de se ongphai ou tini yo. Abo ye jodi se Kaubru no jodi se sorkari babe swikriti lanai mi khe, abo Bru rao bsing yo no haba ma lanai, bo khe aini choungmungma se, aini chimungma. Chung brang no backup ma khe nai. Bharat sorkar pho brang no kose ni kláima nai. Mang khe jar jar ni bhasha, jar jar ni kau sa ni rights, odhikar tongmo ba. Swikriti ni kláima mai ou. Are ong khe tini yo chung tini se andolon khe pho, khe thanng ni jodi khe ong ha pho. Tre 20-30 bosor chung lagatar fight khelai phi na. Aini chimungma se. Ma ong khe Bangla bhasha je andolon khe pho brang onek bosor ra. Ta Kokborok bhasha pho onek bosor ong ha. Brang le swikriti le ong ha, kintu are pho Roman script bai brang ri ya, brang chungmo di ri ya. Khe abo ni ba moha ya moha political bai khe chung no dabai khe mani policy khe nai. Bo khe aini chimungma. Abo ya aboro ni sohoj bai khe, klái bai khe samung chá mane ang no pho le chini Bru takhu rao ni yo se hamkho nai hing ye ang ma chung. Himba brang chouh no nai ye khe mai ya, chung joto no phang ha khe chouh nai no siddhanto la no. Je jat samung tangnai brang thute poila haba la mi khe. Tripura wo je tongnai somosto Reang rao dus ong ya mai ou, ebong baki brouh je kau brouh sanai, basa basi brouh chung no jealous ong ya mai ou. Reang rao ta le bodei ma ong sa tha hing mai ya mai ou. Ami political bibhinno dik diya wo chung chinta khe nai nang nai. Abo khe chung bo chini samung daikroi chamai ya rao ni asa. Tre muhama khe, tai bo chini takhu Khogen sa. Aidre abo no chini takhu Ramliya no ma sao. Abo chung chini first Kaubru no soinaiha chini Reverend Soron Kumar, chini senior, chini advisor, literature wo bung no Kaubru le chung father of the literature, Kaubru literature hing mo se. Bung bai chung bar bar ma salai ou. Chung politics wo phai ya to abo ang ni je. Kaubru no chung promote khe ni khe, chung first step wo chung nijer bu chung ye soiphi mai ya ba, soi ni krung ba su bang phi ya ba, being ni kmoimo no gol khe ye chung copy khe ye translate khe la na. Bangla no pho Kaubru bai translate khe ye je krung rao, abo no translate khe pho chung boi no chalu khe pore tong roi, bchi mai roi, chini nijoso bai Kaubru bai khe bchi mai nai. Hing khe je chini kauthai, abo to script to chung, bo to circular ma khe nai. Abo ni khe jodi se khe mi khe chung up to class 12 phongthou ba, tre saka phongthou, bibhinno boi, syllabus ni boi phongthou, tre bibhinno golpo solpo ni boi phongthou, abo dei rao no chung jotokhon chung chini bai khe mai ya song ha wo abo dei khe jodi khe mi khe, abo chini easily chung abo no adopt khe mai mani chance tong ou. School wo run khe ye chung jekhane first wo chung recognize ong si skang wo jekhane chini institute tong ou. Mane private institute. Abo ni ma rao pho chung chini je tongmo jora pho chalu khe naigra na. Abo ni khe uddog lanai nangnai le. Khe tre ma khe newspaper. Chung daily mai ya pho weekly circular khe nai nangnai. Newspaper ni maidhyome wo chung onek kisu language promote ongmaimo tong ou. Nang khe chung muha agenda kroi pho, Kaubru chouh pho pata ha pata ni le juh soi di na. Muimu, mu phongthou, boithai, je ja phongthou. Golpo phongthou ba je kuno ki kok na. News no asuh circular khe mai ya pho abo no just chung chini language no promote khe ni bai ye. Abo ni khe jodi khe mi khe, abo no keha hamnai mai hing ye ang ni jene ma chung. Khe bo ye, tini yo chung jara uddog lanai rao pho tre keha chinta khe ma nang ou chung. Language jehetu bo to bhasha, tini yo ro chung prai 100 jon, 50, 60 jon chung tong ou. Kintu so so boi boi soi kha khe bini le khrouh su kang. Ang ni je pho mai ya, ang ni sikar. Ale Kaubru skang bai jani sabai mi ya, wai wai le, mni o, aini, mane, bahan no doli subai wai wai sule sule o. A tale Kaubru skang mai mi ya. Kaubru kau mi. Ma khe, juni abo no sa tong ya, waisa bai, Debbarma bai, to khe baki mix ong se, kau se, sadi se, Debbarma kau bai, kau sadi sadi. Waisa kau rao khe sumai si thao. Saya ye asa Kaubru srang srang khe sanai khe sa slam ye sung. Khe ongmo tong mi, bodei ma jodi language no jodi chung kaham khe tui sanai ni khe, Kisu brouh tong ou interested brouh ebong sikhito brouh. Abo brouh rao se bono haba lami khe taha chung aguai thanngmai nai, buskang hingmai nai. Bo khai ni bchimo. Ebong jara chung political wo samung tang tongnai leader rao khebu bibhinno sorkar bai khe chung haba lai ye, brekhe chini kau no chung sorkari babe swikriti mai nai, mai nai abo chesta ma. Chung party different mai ou. Kintu jati keha mo dei yo chung haba tongha no, chung lama tongha no hing ye, chini kau, chini nangmo, chini joto ni chini generation bai ye, jati ni keha porichoi, bono chung kaham khe tuisa ni bai ye, chung abo ni ma rao rajniti angle wo thanng ya ye, ekotrit ba thangha khe chung bono demand ma khlai nai. State government no phongthou, central government no phongthou. Abo ha simi khe chini kau no khe yachak nai. Mang khe chung boro ba asuh kom, brouh songkha kom ya khou. Tripura wo among the tribal wo second largest, emon zaga wo chung taoh le first ong tongmai ou. Soi soi jodi survey khe phi khe. Ongmo bai chini kau thaiba thaichi yo thaiha jora le bini ma khnanai. Je kuro sorkar pho phai boro wo. Abo ye chung joutho khe samung ma nangnai. Ebong nang ni sohojogita nangnai. NGO ni bsing yo pho not only this three NGO, tre chini bangma NGOs tong. Abo bai joto bai ekotrit khe salai, bono tre kaham khe haba lami khe asa khe o chung pho zaga mai nai. Taoh khe taoh wo mai phi ai pho chung daiphoi phoi mai ma chini lama tong ou. Ebong ekdin no ang news Deukhia Bukti channel wo chini Bru, je Bru ni mmung wo Kaubru ni kau no samo, mane, akhe, mane Kaubru pho keha language hing ye se sabi ya mo di khe, khnamo di khe tong. Abo ang matang laru la tham se. Abo Home Secretariat chini jokhon central chini yo, abo Delhi chini yo circular ongmo dei khe se ma tong. Khe bo ya abo dei ma notification rao jodi baihkhouh tongmo tong si khe chung chini bo le klái se. Recognition mai nai bo le klái se ma. Mane onek step kasa thanng sa ha chung. Chung ma se andolon pho khe khou. Ma se dabi pho tuisa kho ma se already se kau notification se baihkhouh tong ha kau. Mane Bru resettlement mo ni dara wo, Bru agreement khemo ni dara wo, Mizoram ni takhu rao nije no Bru hing porichoi rimo ni dara wo tini yo chung onek step agoi tong se. Tripura ni bai ya, kintu Tripura ni Bru rao bai ya bo. Abo ni chung mai ma ijing nai hing asa khe ou. Ebong lama pho brang ni no thanng ni khe laikhuh nai hing ma chung. Mang mi mo le brang no chung, brang kau samai ou je, chung le keha Bru jati mo ni yo, chung bo chini jati ni kau no sa chung bo ye, chini jati ni kau no pho chung no pho. Akhe khe ri ni thou bo mo hanai nang no dabi tui nai. Nang chung no resettlement khe rimo Tripura wo khemo bo le chung khusi ma. Abo kau sa ye, are phi pho, bo se a chung no chini dabi last paithakmo, uaingsouh phigra sti, himo dei khe chung Delhi no kau ma sa. Abo simi khe chung klái thanng khe uano hing asa. Khe tre bisi kau sa nai ya, tre houhgra rao pho bangma tongmo ba, joto tini rao phainai ta kungku hano phai ou, houhgra zaga joto no tre ora. Aini kau, khakchangmo yang phai ye, rao no pai ya.